senti pede gioco horror no mi ha scelto a me quella sono io gogo no scusa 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 ok comunque questo gioco bisogna cercare di sopravvivere in questo caso sono io quindi inizio a correre quello lì è martin quello lì seduto le mie zampe perché sei la maglia blu fu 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 footstep sono i miei sono i miei footstep no io voglio vedere la scena perché non l'ho mai vista i fu footstep oddio oh mio dio cosa sono ciao bello ma è bene a mattina è perché è il gioco ecco ragazzi sono ma la faccia è bruttissima mi ha rovinato la faccia no mi ha messo un sorriso in faccia e questo bottone bottone ok capito e ho capito come si fa tra poco arriva tra poco arriva no centipede ha fame vieni vieni ti mangio la faccia ti mangio like per salvagli la vita devi chiudere le porte o ti mangio un boccano non c'è vieni qui martin ora uso i miei trucchetti che tu non sai che io posso andare sui muri fino al soffitto vieni ma c'è qualcun altro perché sono ancora in sotto no ok ce l'abbiamo fatto vinto ok gioca no perché sono uscito signore andate guarda un attimo il negozio no io voglio la mia skin vediamo adesso chi sarà ragazzi vi faremo rivedere l'animazione dall'inizio perché abbiamo ci messo un po' a iniziare a registrare però ce la facciamo ecco ma ovvio cioè non voglio essere ancora io quella sono io lì per terra quello lì è il mostro che si impossesserà di bah vedremo dietro tutta l'animazione è fortissima la musichetta non c'è attacca martin attaccalo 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 sei tu perché ti è attaccato d'osso vedi come sai gli spasmi come no io vedo invece sei tu ho visto benissimo io sto dormendo lì bella deata e dico cosa sono sti piedi ovviamente no ma perché dormo ancora sono tutto il milione vabbè saltalo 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 si il kipa smetti salta ok oddio mi ero ma perché io sono così alta ma perché io sono così alta io sono troppo alta per i miei gusti non capisco non mi troverai pezzente dimmi è vero di aspettare il timer volevi volevi oddio mio non mi troverai non mi troverai non sai dove sono io sono più furba ragazzi io sono più furba cos'era non mi troverai mi troverai voi sto impizi di cediti lui ragazzi ce la stiamo facendo chi Dov'è, ragazzi? Dov'è? Ditemi dov'è Anche se io Non ho mai giocato questo gioco Mi sto pisciando Cos'è? Oddio mio! No, no Martin Ti regalo 2 euro In cambio Della mia libertà Non è vero Non è vero Non gli darò mai 2 euro No, no, vai via Mostrino Perché io sono tutta schiacciata? Ma anche te hai così schiacciato? Ok Via No, vai via Vai via Vai via Vai via Ragazzi, dobbiamo correre Correre, correre Come vedete In sopra c'è un timer Quindi dobbiamo fare No! Quindi dobbiamo fare il puzzle Entra un certo tempo Hai fatto la sgravata No! Cos'è quel coso? No, raga Pietà Dio Ti voglio bene Sai Cosa vuoi? Che pedofile Dimmi Eh, lo so Anche a me Mi ha messo il sorriso Tranquillo Ok ragazzi Io sto andando Malissimo Perché non trovo niente Non sono serio Martin Non trovo niente Dove sei Martin? Dove sei? Ma perché? Mi devi prendere il gioco Si è baggato nel muro Non vedete Ragazzi Non saprei mai dove sono E dove sono Cosa? Mi mangi Oddio Che infarto No Giù Mi ero Già un infarto No Scappo Scappa No Ho sbligato Il posto Eh Dai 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 Dove va Sto cupo giallo? Raga L'ansia è mille Ti dobbiamo Ci riporti dietro Non si son No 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 Raga Mi sto pisciando Mi sto pisciando No, qualcuno ha aperto la porta Chi ha aperto la porta? No Dai, vieni a prendere Dai, dai, dai Non mi prenderai Io sono più furbo i quei giochi, ragazzi Oddio, ma sta mappa è enorme Non me l'aspettavo così grande Non mi trovi più, non mi trovi più Non mi trovi più Su Stavo incendo Oddio, no, la visuale Mi sa baggarla Va bene Dai, vieni a cercare adesso Ok, ragazzi Ho quattro minuti e quaranta Ma ce la posso fare Ok No, la visuale, la visuale, no Ok Mi metto la asciuga mano Mi trovi più mano Non mi troverai mai Oddio Oddio, che cosa si è fatto Guardi Io mi sto pescettando un po' Anche se so che sei tu Troppo Che cosa c'è su? Io vedo tutto nero Ma perché sono caduto dall'autizia alta No, no, Martina Vabbè Vabbè Almeno ero Arrivata a buon punto Era arrivata a buon punto Ero Ma stai zitto Io se lo stavo facendo Se tu Mi fatti spettare No Ma entra Dai Sei entrato No, non sei entrato No Non sei tu quello lì di fianco No, io non ti vedo Vabbè Io no Vabbè Vediamo chi è Potresti essere anche tu adesso Vuoi proprio lì Trappare Sei tu Sei tu Sei tu Sei tu Sì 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 Che bello abbiamo tutta la mappa Così riusciamo a finirla Dai Marti Iniziamo a cercare subito le cose Nessuno Ragazzi noi siamo in due Questo server ve lo faccio vedere Noi siamo in due Ok Marti vai in giro per la mappa e trova cose Non mi si dire Chi potrebbe essere Chi è Ma siamo in due a giocare ragazzi Avevi preso la chiave rossa No Marti così dopo io non posso Più fare niente È perché non sei entrato Dove l'hai messa la chiave rossa Anche te Come non lo so Ok l'ho trovata Il robot però è stupido Il robot però è stupido Mi sbatto la porta in faccia Lì ne troverò Dai Dove è che andava quello rosso Non mi ricordo più Vi è fuori E perché la visuale mi gira Esatto Sì sì Gioca veloce Veloce gioca Ok Vediamo chi è adesso E skipiamo subito Così io sono prima Perché ragazzi l'animazione è sempre quella E non cambia molto È perché non abbiamo cliccato un centipede sotto Skippa subito Ok Questo qui non si può skippare Ah Sì ma tu sei tu dormendo No sei tu che stai dormendo però Questo qui bisogna guardare La ragazza È la parte iniziale Prende il messico Sono sicura che prende il messico Guarda Ecco Ok Marti Io ti farò fare le cose Stavolta Per vedere cosa succede alla fine Però anche tu me lo devi fare Skippa Skippa Meglio che inizi Perché ho tanta fame Ti mangio il culetto Non sai dove sono Non sai dove sono Se ti trovo ti mangio Cosa fai? Sei di patong No No E ragazzi La patong è tipo di patata Trampolino Ma non è Non sai nemmeno dove sono Non sai dove sono E appena ti vedrò Ti mangio il culetto Dove sei? Dove sei? Martino Clara sta arrivando Ha mangiato il culetto Ah Forse ho visto un bambino Sperduto Forse ho visto un bambino Sperduto Che correva Dove sei bambino Sperduto? Tanto prima o poi Tornerai Dove sono io? Bambino Sai che ho tanta fame Di bambini Sì Sì Come te Che sei un bimbo Scrauto Sappi Sappi che ho più condotti Di te E posso trovarti In un secondo Hai già trovato La chiave verde? Mi immaginavo Cosa vuol dire? Ti troverò Ti mangio Forse ho visto un bambino Sai che a me piacciono i bambini Vieni qui Bimbo Stavolta Non ti lascio scampo Ma A chi dà della baby? Scusami Pervertito Dove sei? Dove sei? Io ho fame Di bambini Poi forse sì Chi ne sai tu? Attacca Vedi Io uso i miei trick Io uso i miei trick Che ti permetti Dar che schifo Scusami Cioè Scusami Sì Esatto Io ti farò paura Spoglare Quanto meno Se lo aspetti Sopra il tuo culetto Boccherò Da un momento all'altro In quel momento Sarà il più bello Perché ti mangerò il culetto Dove sei bambino? Sappi che ho un Robux per te? E ti devo dare ancora quell'euro Ti avevo detto E quindi se vieni Quando vieni qui da me E ti fai mangiare Un po' il culetto Devi venire Ma il mio Sa di Sai Vieni qui Giù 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 Ma Centipete È più sveglia Di un bimbo Come Marti Tu mi hai chiuso la porta Ma io ti vedo Sappi che ti correrò Sempre dietro Bimbo Ascluso Finché non Rimarrà Soltanto una goccia Nel tuo corpo Del tuo sangue Ti aspetterò In un posto Te la lascio fare Mi dispiace Sì Sì può capitare Ragazzi Noi siamo ancora piccoli Finiti Ancora con le persone Da famiglia Ok Sai che io sono in un posto Dove ci sono i bambini esclusi E quei bambini esclusi Stanno aspettandolo di 9 Marti Sei morto? Dove sei? Dove sei? Dai Dammi un indizio Ti do due euro Vieni qui Perché sono così lenta? Cosa mi hai dato? Vieni qui bimbo Dove sei? Chi dà della macarena? No scusami Come ti permetti? Sento qualcuno Che ha aperto una porta Ah Un bimbo No Hai messo il coso Ah Dai vado Ti lascio in pazzo Vai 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 Mi sono andata Mi sono andata Così sei? Così sei? Dai vieni Vieni Hai poco tempo Dai veloce Dai ti lascio qui Sono ferma È difficile Oh Io chiamo cara Non puzza la carena No Dai Vieni Dove sei? Posso sapere? Non ti trovo Ma Ma Sta Qui Ah L'ho fatto Zamskin Vieni bimbo No lo so Ma anch'io Io so giocare La so giocare La differenza Va bene Dai me ne vado Me ne vado Me ne vado Me ne vado No più Vai vai No coloca ma vai Sì, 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 sì! Sì, si vedrà il prossimo video, no? Sì, sì! Eh, seguite anche lui, soprattutto, ragazzi, perché... Ovvio! Tutto uguale, che la raccordo 22 e 23. Ciao a tutti! Ciao!